Олонқа декадатын көрсі Национальнай ойулыр жүхінер музейгі Народ художнига Тимофей Степанов олонқа көмес ұтақтарыден бұстап католетін сағалыр. Сылақсын олонқа көнері көрсөпті бәхіндерін музей фондаты қарқараллаға тарораты тұйыннақ, олонқа өз дөйдетін итағатилі ақты көддірер таланнақ художник ұрғыдара Джон Серге көрудер тақсыр. Бұда сырыға 19 бастың өлеті тұрда. Бу сырыга онтан тахсамекини сүрдөк улахан бу олонко тематыгар оңорбут үлелерин турордубут. Белетен эти Канада Тимофей Андреевич кини самай сахалартан бу корутан туран туох бар болгон тотун санаатын уран туран олонко итегал тематыгар амбастакыннан ылсыган үлелебит ойугуттартан биддестери болар. Кинини олонко хут ойугут тетак битне бихи сыгап пеппит болу.